Komiti pen Bang Rapet Presiden Naki Hai lapen APHLC along Songjapo lapen dak korkan thi along Klembang thi lapen rat do an bandame kache song kardom nilihin pen ang tumhan kajero kardom lam than thia prang nili song nang tumman than lang BJP itu medi mek reng loreng baca baik nantung theklong lene seta nili ke theklong Modi के चिपिंडा पिलो जुलों गदी मोदी है तो मुमकिन है बुबोदी मोदी दोलते आयाता उन्लुपु लासी जोंसी उन्डे पुलोतंग हेदी ने पेचलसी में थान पेजी पिनी पेनमात लासो लांग बोंग फान आगलोंग बचपलांग दे उन पुलोतंग ते ने पेचलसी पेंचो बुबजी उनजी ना बीजेपी तुम एंडे लागे मोदी है तो मुमकिन है बुगांग तुम क्रोय मा रोके एंडे लागे नंबर चो बाय कले लांग मा नंबर चो बाय लगे दी Lasi Prime Minister masih kacu baik pulang te tuliram rohang ke bad delu lagi kacu baik lok sinang thanpu patumi hejong Facebook page long thelong lo council kupilo Karbiang long de budi Karbiang long de pulang te Karbiang long ko poson si kiman ma ko poson si council ki kimma furki molam je thane gedi furki molam abe pilo ke theng tab lok lo bolote konasi ituma arat ke tum kiri lang de Lasi BJP long dun bom lo polokang te itum ke kiludun lok lo lasi tum BJP long dunang lo lasi nonili pithi hek ko athima minute phobet ke de lasi nonili kan je kang tum bang kala heno ili tum sar pen itum manang than be lo de 6 schedule Hello tadi 6 schedule lapun nili arbinat bangke Indian Constitution la bangso Indian Constitution arlo si la 6 schedule ta do dun lo la ke to ka bangke chini lo tadi lapu kucing coy tan bangai no Dr. B.R. Ambedkar la bangso Constitution ke to ningkan hinira cyclone crazy-ra ni krener kep Komada phalo la na se paduk pike Ambedkar hai koma phalo na se paduk pike inglonga so phandi itum kroy kedet nahi mante kroy bek nahi lapen tangka kepidam 6.4 million atangka lokang cap lapen ahin nahin pen kaprek jat kecaria ron kilang dam kitar lip dam pensi 6.4 atangka bangke latum pidam lo ko anne ni tum phanakang honju inglonga so tom phan non lapuan itu mapan nangkang hon pipi lapot labang so 6 schedule ing long akai tum do ver nang jipu ang deng ping koya long kito kateng pen ilitum ing long aso pan jakong pilu tame jakong pidera pita ke ja tum ke thek phela jok ilitum ki vira long si do koklo di ning kan hinira ciklo jon crazy ra ni krener kep ko maraphan lola nali tum ning jibitha pini ile tum un bosonte Ambedkar a photo se ile tum ladak bc tum mai cheng cha prang etum al phanchi ki mo ponang je polu setame chok loi tum kachini pon pe polo asi ke bang jelang arni abangke ile tum alang le phan ning ching sampen chikimo ponang je lain lo Pitiek pom lapen ile tu ekhejong si chipejok ji pulotang te elong rijong si chipejok ji pulotang te elamik ki jong si chipejok ji pulotang te ile tum constitution mate labang sod det ke charia ron alam itum kroy vek nei labang sod det ke charia ron itum ke kroy thek te pena joksi pini kar biatum an kang chirpen thinalo Chennai Bangalore kacong dadam pena det budi lang chenele dak itum karbi ang longalong itum theglong Facebook social media nona ka active pika posi itum de ani sihata amhang chal che dadang lo ke kang lo train station pen komatong ke theng lam ne konatong kang doi phedone itum karbi itum jin sumeme kopia posi itum thina ko lasi aron ke dolotema seta halanang ki jadang thekhi polotang te itum aron nang pitan seta amek cicar celu don mari itum kalima kanang ding lasi
neli kaida puber ile tum constitution hello de constitution is the only window to see the world de labang so det kecari ron hello itum aphan angkra kopi piaja kong domapu ile tum kace cari arisim lo ile tum labang so constitution itu porhilo polotangte cinilo polotangte ile tum karbia khaifan ko pikpia jakong duma halabang tum cicar thekpo muni na tum dai tum hemalo nang beng chok lapen hemalo nang bikok pen ing habing kirhat polotangte tum hongge ko pima ka do tum cicar segedi cicar ci labang so constitution il tum pulo polotangte il tum cicar kalima kalang lasi abang putil tame jong si karbia khaireng nang ji lapen jok nang ji polotangte il tum labang so constitution pan itum kroy vek nang ji lapian ini tum apa ini tum non kimang bom angdeng pihini angdeng so trok sibel votalis kang than ajak kong tame sik sidula long sidulu labang so sik sidula ajak kong pen itum enten ini tum cari pon theklo polotangte itum kimang jadim le vek po lapian ini tum 244A labang so autonomous state ini tum Indian constitution lo nang panongpi labang so ini tum akimang ta ini tum chundampu labang so aron ini tum kroy pe minato la kroy lo pulatangte ini tum karbia tum tame puthap kacing jok thuye di ho itum bab bi theng piarong kacing jok ason itum arve chok sim lo te di itum lir seng ile tum ke plan ki thi tum thek dolopo itum asomar lo chali tum thekpo paprang tum thekpo ke thekere aphai tum long nang bapu ke thekere aphai nang bad lo pulotangte ile tum adyat ke kisum pen tum jok dikpu lasi don mali atum ningkan chok sik kebra ke thom penengan ile tum ko pia pasi tum akang ting long donang kok ke donang kok alam the bang kala no itum asong jatum lam dame che damun thekeder hang dun thekeder lo 244A pamchalo dake thek ko busam den situm ke palong nai ma ko busam den situm ke pachu nai mahala thekeder setame pi ile tum ko pai ke me ile tum manang ke ja pora bang ile tum a leaders no ake ai sir jai ka thar de alangli ile tum phan nan ke ja pora to warning theklong lapen alangli phile tum dun lo plotang te itum ki chunche dat nang ja lam abe ne apang si ile tum APSLC tum counseling nilong na ing nilong le det pusitame angdeng pi hini angdeng so troksi ke Guwahati High Court along ni tum PIL PPN ni tum cepa hajar lu ante laki cun gali lama ruling government halabang sohut arip pa katum Congress government tum CM tuliram rong hangsi halabang sota cari lu non da BJP ota alang li cari lu tangte ang horing ni talapi aja kompi talapi alang li kupi pulo thek thek ke pahaya lo kadi herak nangja bidang ekim lasi ni tum aja kong abi pingpenda labang so a constitution labang so a 6 ni tum kacik kipen ajok ni tum jakong longlok ante ni tum jongsi ang hoy kang nilong lo plotang te dabi ko pila 6 Indian constitution lang ke token tum pecul lapo lake lake ni pinis nang tum atheng no ni cicak tekang lo lapen tum masara long si ilitum abutung pen ilitum kai kita me jakong pidunapu lapen jakong ki pidun jiga ni tum jungjung ke ole athe nali tum si jakong do nali tum si recho kang ya jakong do nali tum invite de lo plotang te puthot nali tum bai tum aning ke hang ateng pen itu ma 6 do lapen itu 244 hem prega bangke tum vanun pu lapon than sini lilam theng ton tok kadam Juror Pelusa nang lisame latakan ithan kan sekven pot isong kadom nang mong peduna Sinon Sir Samson Teron pendam derathi Centered Youth Wing in church Sir Sing Big non alam hi penlet dum alam thiar ponon selang fan bangke minit ke thom le pajut kokte kusin lihin tuning rilo apor thiek lo posi bi muchara posi minit ke thom lo lagi thanghe ningarong anta prangse ini program thi arlo mass training program di paman pon
bangso amai long mai ke cari pon mai pon akiro pilo tapi adun tu pini itu lah bangso amai long nama cuto angdun itu tum episode amai pu akiha sarja kathar pen jenglop pini dak dais nong kedoan lah pini dak itu parti long cepak dun pe purun lah pen kedua kali PSD men kewang homos tin kewang doan lah fans kami nili SA Youth Wing Central Committee himpen ang doan lah pan cake jang kardom pati lah perang lah kardom nili 1 minute ke thom apor ang kilo pasi minute ke thom ang bong pen nili lam ke than ke tatangi pasi nili body pon ko minute ke thom pera pasi nili pajil melo si than lok ko don malia tum ilu tum ningkan chok sikya bra ke thom nang pleng tang lo piniar ni itum hemprek itum long lerek kopia pot lo itum ahok pet asongja pan itum invite kire pana pot tapi ahok pet a party pan itum kachong white kire pana posi piniar ni itum hemprek long lerek lo labang solam ke piniar ni lake ni likani thap lo pokelo itum bang putina chini lo athe ke pini itum hemprek long lerek lo lake ilitum kachini ne pena pot lo lake la sinon ilitum chini lo ilitum athengno ilitum ban hemprek ni wan pija bang itum karbiang long itum rat akar ya kimang itu chunja bang pini ilitum mangbong itum kaching honai sarja ai kathat itum mangbong dolo nasa alang li phi jong si ilitum dunlo bolo dangte itum kimang itum chunbek ko don malia tum non BJP Congress tum rara phan pamang hukela hello karbiang long ke nong ke chingthur olo pasila tum amai tina long ka mela tum than pachi thang lo bonda piniani tum charju sinang karbiang long non nel tum mahawarsi ko sono nei nil tum na ke karen bill ki piun epen karen ki than lok lo non idonalong chiklo jonong pharo pli karen bill kele il tum mon thidam sinang chiklo yalong pharo pli karen bill kele ke itum ingin ke lang no pera posi itum sarkar phala bangso tax itum kipibidat ma lapukali ilitum lom pharo plia tangkan tame ilitum sarkar phan kipija jakong ilitum avedet na posi ilitum kipidat lake ilitum kaching durang theglama kali pinianian tame ilitum langdam sinang karbiang long chingthur olo bolo tangte kupia posi pini karbiang long aratum 80% karbiatum la PMAYG hem IY hem ar plum dunang goklo athema ilitum mithang hem chikimun elang la kaching thurang theglama don mali tumi tum ning chibi nangji labangso sarkar ben ki PMAYG hem ki long atum ke kumatum si long lo labangso hem ki long ke lagi BPL atum below poverty line atum ki duk na atum si labangso I scheme ke long dun I hem sakuri ke do atum I hem mesen asakuri ke do tum ke labangso ahem ke long dundai halabangso ahem ki pikele ki duk na to fansi la persona government pen facility ki pi tangke tum thasanan 80% akar bia tum ke pini labangso PMAYG ahem fansi itum kar plung dun loklang tangke la ki chingthurang thegloma kali ini tum akar biang long duk pikang janga las labangso ki duk ben itum ti projoji polo tangte itum pini arni atowar ke la episode pan itum sarkar tewang bek nang to lahalo don malia tum non angkeleji 2024 ningkan ke MP election tibok nang lepo halabangso MP election ahur ini tum kumar bang pu fansi ini tum election ahur tum pe hainang tuma pini arni ini tum theglong daglo BJP long tame itu masar jai ka dharason akithe kerege alang tumong tame avelo lapen ke Congress long silame alang lison thot abang phuke avelo pini arni karbiang long ismas di mahasarang bong silame pini apun choklim abang phuke itu masar jai ka dharon chalo lasi nili prangjong pina an asongja phutum ningjelo ini tum asong aphan nang thaji aphan itu party aphan amoy nang kang DJ aphan pinang an la ruling sarkar atum bang bidi kang limpen bidi lang no kam nang klenji ti bonta il la bosona hustame idum arjap ti pen tum donangji don male tum apor dolo posi ni lam the la panjai si ni lam theng tani koklo kardo Dr. sir, want to take pen pot? Say, I don't know, lam the repon suna.
Sir Rajan Timung, Sejera, non alang hinpalit ng lampiar. Opini lagat Korkan di konstituensi Angkang Along Nihang Langsu Labangsu Kapatua Klamalong APSLC mas joining Labangsu program Kibialong Mai kecaripon Mai hempok kehai Aduntu Central Committee dan Wang Rapet Ini tuh kacing honai itu Masar J.I. Kathar IAS retired Lapen Profesor Sarkini Rongphar General Secretary Kehai Lapen VP Rajesh Tiso Kehai Lapen Central Committee Abitung Dat Klem Rapet Dan Rapet Doan According to Doan Lapen Dat Hawar Kehat Lapen DFULA Hawar Kehat LA Lapen Wathalangso LA Lapen Asisitin Manang Cetong Dun According to Doan Panabe, APSLC kaca sama kardom nang Tuhan PPJ lo kardom. Minit forward kasi petong ungi, lahelo, ladak nili lamthan thia prang, langlokso hapus sa samilang sopen hapuan na kali, langlokso a iria amulipu, arong lala nili pupe, bangko ando nang itu mari cirung tha. Langlokso ladak hai Langlokso soran Samilang so beda cirung dumri Oh coro parpingo Dak langlokso a iria long rong asar lo putum bangko ando ri cirung tha Inut bahani Wangtho Ha Bangpi Bangpo Dolang di Lasi lah hello nilikupi posirong asar to mari pa cirung thapo lo lapel langlok so so manang ri cirung thapo ki pu bangke lah hello nililingkan kep apran birtalong lo hawar ke ha a district headquarter ke langlok so si muanisi selami palam biji palam lapel district headquarter jong sedang bilo kulote dat office akit he nang kimpo kali magala office akit he nang kimlo pulote itu Masar J.I. Kathar pulo hala langtu kalau do chong ho tum nang dun po oi kotum he di hala acu ki thiap ke ni chi tum nang dun po kosalo nang ki dun ki hala office nang kimlo pulote hala tum pulat nang ki biji phanbor iji Lasi long le gasemet long le kicia sotumhan dak nang lokso ke nona matke incir pensi tum ing long arara sotum si kedolang kali bakala lasi long le la tum kaciraya bidit hektik hola kupuniti sabura hala samilang solong hala soa muti he muti long le nang hanti kulat asak ucuk kim comlang tahu tu angke pupu hedi lah ke cingkimi cuy tung kisu huta hedi lah si poisa na param dun le pike cuma tha cuma thuri nol la thuke na than nekang lu aho malam lu oh angke hedi ada aku aja itu mah kuwi dah lah si kenam ponpo bija ni lo the hai dah lah si kenam ponpon lah ke banga laki akaprika bungoni so laki ci so so yang ke cingki betik pi kirudu nun heni kangara di lasi long ligi hedi la soma si bang nang cirai cek apa itu mah pan hedi bonang ekdom lah hai rikang so nang jil thik je lasi molo dakle di nang dikok kusame nang litum la long leke rong asar dum celang dum pemetu ben rong aku miti dum celang dum pemetu lagi coy kami nomor ini niliphan Karbi Anglong pulis asai hemaket hen naik ati molo nang hang lo amat inuda pulis bang nang pulo la Karbi Anglong Autonomous Council ke pawe det nang ji pasna pudun
Nilinuan ang hogani. Nilinuan ang punun kali. Karbi Anglong Autonomous Council ke pawe det nangji athema kacari itung tek aposi ha statement yang sinang to panang cari lo bolote sakuri am panang tum longpo pusi kang je abasi ni pulo lagi ni tu apang lantar klok pamira nang jok caya tinggal lelaki itu ahong lelaki itu sini serta banci ni lo je Karbi Anglong Autonomous Council ke awe lo Ate bang sok statement sinong nang kontrol lang silo. Kupyan po no, kijatum kitek po. Di, mo penili kiturban development pula din. Lada tanjong po, mo penili hal samilang sopen pukiwah di koroy roy pulo. I ruting, katara sang ho gari he. I krug punyo. Latong development lo ma. No komani hijia lo, BJP lo kecilik tun linglang atum. Dak meeting ano na palit dun hai he tu ase arjulong pulo tenang itu ta ningci biloy bang serak-rak nang po pini BJP kan keciwa tu ke edek elonghi ela serai somang pa semua alang itu ke kaya anok di pianok boy popote alang itu mason helu kenang jigi keng sang keng pakarung ke donang nim lo hala helu tu cini ninggi lasi ano tenang lelo Tani ni aku esok lampan po, agak pijudet po. Ini tuh disiplin, parti lo disiplin itu mani nangji. Pilih ada BJP mana cepat waktu langsung anda me, pen kita bilang IPSS itu anda me, itu parti disiplin ke, itu kado kita mata pemimpin si itu kamplain nangji. Athema ini tuh politik musuh kami hala akapek politik sasora inghan cing lukung politik le itu klaim kali inghan cing lukung politik le klaim kali ingcir lapen Ahok pet pen he fansi itu karja lake itu mah panang ke Japon bangke itu mah sarje ai kathar alang li pen hello lasi inut Asapura be aso po pen latum inglong dam lo to mon arbeket hit oh bahani da ekdom pususota ekdom pumasi thei pia rumalong cepat chong lu amasi aso po theklo ba ni bare thei pia bangke lok li setelah hemu cocok ekdom aket he athei pia mo haket lokdar ekdom Tumon hibeng rup. Lapar hala, heng piso sab tumabang tuke, la tumon kejap onglong nito, lap ta, singlok le, la tumke. Amasi asopo bang apo hanar dulu, upo boleh. La heng pipahan, lita lok le. Setelah heng muncul tum colo lok ete, lapar la aso tumanda lok le tumon kejap tuong du. Ni long ni. Busok dah anda cinglok di tipu kusolo boleh. Halat heng tiget he ke lake arjat lu. Lake he pamika angkur cesakte me posi lake kereta lapet aru talok ni delu. Halat heng ti abang ke lake penang anak heng ti ke lok inang kok abang ke lah hello. Laputa dunde ke krep kita sini nela aja sini cinglok ada lolasi boleh. Halo, aso tuman ke latu ke puta kroida tuman ke bang ali kalau pusiri lo posi latu ke cacat heknya lucu. Jadi, lasi itu asal JI kata alang like angkur cesak peni. Kopi pulo to. India angkang long servis akit hen naik ke IAS satu helu. Government service ke. Ket he. Ser posi bang IAS ke paman lo kende. Nih ke malong lo ke. Karbian mau mengalam dia coba, awilah menanda itu, di, nonalang di pen halang longki pancu he, halake di, satame longki pancu bang hani tu puleh nang dunjui no diho puleh, halake akai ci hon he bom lang no anda, di, nola puson, lapen soni alam bang kela halo nasitum, parti long disiplin no dini pote itum ekdom kopi manang keja halasote mane kopi bosen ilam
ke soy lo pulo tela solam gining giling pote patumi tinggalom sosial media long pen ini hang paju paya teglopo hello adi anto matahari ekdom insam jin dan glamour lah hello ini tumang bong third party long ngece phalang nowi bang BJP tum sinang tek tak tek tema ana chu tek te jun tek te do tek te sang tek te ni lasi ning oil lagi dei lah hello nang to phan ke pacini tiga lape ini tum la gut ke jo lambang itu di sini pemenai hala tharwe ang long niti ki puke nona tikti ba bang ke BJP phane jok nang mo MLA huke EPSLC phane jok nang to pakar bar kali lagi nei la non tharwe ang long nang tili nang khanang pinyu nang khanang pisar nang khanang Ngutaro pola EPSLC pasti jok nang po itu masar je ai ka thar po MPP hai pe eno to hak parlo belo tes ki koman je phan tu kam nang ko kalo Ningaw pilosom, akiro pilo alang lekit dan saya kena po. Ang le dan dia pedapi, center spokesman sar angkong niti nona nong pasya po pilo. Katu kata mihit po puno mihit po may pacokon na ha. Topinidak Kor Kanti Constituency arlo lang loksulong ilitum EPSLC song pen sirok to kamay na pen kacipaham hangamay long may jadi pon may hem pukihay na pen ilitum masong long TDP may pukihay jai katha IAS retired pen kachenglok kong chun bang ke hai sa kiri rong pha lapen an parta me TDP long aljabra pet asongja pu lapen songja pi lapen LA along amai pu chun bang pen kachenglok constituency kaprek pen songja pi dakna che tongdun rong sa rup sa ke ke ding nipi nipo purun lapen ka do be dak che tong do ana phani li lam ja je phang tom phan ningek long pen ka churo ka do pajiri lok ka do puta pate bok no amase nili hen pen ke than poni ke heni thom vet yo ke cheng sielam nili hen pen ke than pon kang tungalam ke la hello non kar biang long ilitum apiong nang chumong kupe pote har hedat ma la solam charjutam lo pulo tangte la ke ilitum sa palam the eso ke rap chi ur bang so sikar hidam po hala so salam the la lang ding non la helo non pinianian hakar biang long autonomous council mahanang theglu popen atumi dik ana bang ke ingdeng toxic cap so selo arta seta kar bianglong kibirang the bangla halo moher asar lam thelo imi thang aso apo aphan ke itum chilana ne si ha ona mana angtang pen ke bang aso phati itum ke kacholana tu la helo athe ke lam ke la si thihek ning ma di non hat let na ko la si alam ke non kar bianglong rat kamat hanai bange ko mat si kar bianglong aso apo aphan kacholana po la hello la sila bang solam ke itum RVRA le chelang persita EPSLC asong pen akapre ke ilitum ke don ke chechar se der athema nang lilang dam et non BJP asong la ke kaningje ke ka phere ke kathu ko lage ningje jelo Congress asong la ke ningje jelo la son sita kar bianglong lo non Aam Aadmi Party le nang lut NPP le nang lut Tiu thelong song do an le da kar bianglong alun nang lusita as da kar bianglong aso apoga phangsi lana chot nangi lapen hong pen ke bang akona mana aso aho masim aso panan ke ilutum ke da ke lana un elu puke jokta ningjek khut hai bang abelo la hello EPSLC song pen ka pe ke la ke abelo lalo ethe bang ke non pheni alam the
non theni alam the bangala hello non ke bangji MP election non ke bangji MP election a hut pini dak na theklong lo ke damtang MSC election hut kor kan thi a homosti pen nang itum dak un e chot an verlo sita pini dak nang che paham phang atum ta dolo la son si non ke bangji ani an sita me dak nang itum an so se si don rat kote muti sini je thek do ana phang samena tum pekroi ben ban pu pusini tuma hin pen ke ning thelo la pen non ke bangji MP election ke kor kan thi pen ke high back pu pusini hin pen ke ning the pon lo la sila so apa yang deng kapechun ponji bangke la ke nang tumari ari deng sila ke dolo la sina tumasi hodai lo so putha ka bangke la pen non ke thamalam the bangke kar biatum isi ning ki ding ta isi akele ko oti batai isi le chong thui sita mo phong ka prek ta meji bo batai hini le chong thui sita mo phong ka prek ke chogi bo batai ke thom le chong thui de sita kenglang bo pu la so ning ki ding bang le ong che ning ding ong che la si ning ki ding ta isi ang dengan tu nei konar lo pulotang de BJP asong moheta than lo dak ronghang sang than lo BJP asong dak kar biang long nang sun lo pupen ke kacarian hoy jakong gelong ceng ke hempre ka farman pen sila tum dak aja kong celong lo lasi abatai batai than piklo national political party ya tum ke kar biang long afan ke hempre ka put thake lake matha thek lam jong jong si ningje chot puthan piklo sita rara tum aning arlo konane kali ko pi bo plus aning ke thebang bom la non kita antara MSC election lauta hala election manifesto ko election patu thea pranga lo cher long hala dakta hempre ku tokon voglo lata a hok bon putin ko lo nona bangla ka kop jong thang ta la ke koi rok chot lo thang ta lebe dar lo thal piglo BJP asong pel ke bangla lo prime minister lo ki jut silo la pen an par ke avelu Narendra Modi pen antar ke BJP asong long ke avelo sita alang li ke bang hudak minit hongkep sosial lam ke jai dekang ahut ke ang ho pen hem prek alam theke ethin nat ta chonche lasi BJP asong pen ke hem prek PG lang bon pu ining ke theke ing ton melo don tum rabatum la ke ning anu chi binang elo se la hello an ke non heb jong alam theni li than pon bola pijut ko po la ka tumi digalam BJP asong सरकार कचहरी नरेंद्र मोदी सरकार कचहरी निंकाम सिरकेप के चौकपू डाक डिफुलों से मायना के बिलो डिफुलों ला हिमंतो तुम नंग सुनवेर दिखिए बांग के माय के थे बीवेर के थांग पोता कली डाक APSL से असोंग इंटांग ओलो पुला सो जोइनी से डाक मीटिंग नंग बिनांग रे थे आ हॉक पेरा लाम के अमासी लासोनी अलांग लितोम फेरांग के माय दोलो फेरांग के माय लोंग फेरांग के तो बेन आरजू पोलो nang itum hempre ka putha kupilo kama phapon pu arjilo la karju pen ke angho pen pinene lam soita soifu lo pijut kong lo thurpup lo hempre ka putha kaningji anda ka phere asong si hempre nang piji puning ke theke la ke kupulo la hello la ke ha theso ro rum si tharbe the nang koi bon pochong hong teng lo ke klo la ke theso ro rum ke tharbe the ko ke lo lage lasi BJP asong al hempre ka putha kaninje phere sera tumsi hempre na PG puning ke thela ke ton melo don tum rabatum apoda ki judlo mo anika prek ni tum lam nun ta me che than pon pime na nang tum la bang so song do thip no la bang so song hello kar biang long aso po phan ka chalana ya song ke la hello la pen aka prek ke avelo la ithe vet nang tum ning alo chibi ponon nili hin pen alam ke pon vet no kardom Guru Piloso, nangli ketan saya ko, Cesar angtung di damde pelati, Center Committee Organizing Secretary Sir Kursing Timo, langin pelel lam siap depan sana, menalam siap Guru Piloso.
ต่อปีนี้นะนี่แห่งลังโซจุตังอักลามาลง APSLC mass joining mate 60 awareness labang so mai ki padupon along mai cari pon main phoke hai tapi tum kaching hom ning ka chethe litum APSLC amai phoke hai sar jai gathar lapen ilitum central committee mate APSLC AGS ake hai sarki rong phar alang li professor penceng lok central committee ar pugedoan lapen ahin hen ben kemang APSLC kecesong lapen arong asar penceng lok nang tundak di hang langso lang lokso arad doa rafani di keceng si APSLC kado pajek lo kardom tini labangso ini tumhan nang kapang room kapang solam dan sinili pajir mipo nili cihek pajit hanji unan kike pati pajir boripo pini labangso il tumhan nang kapang room ili tum kacing room kumatir tum hanang kapang room lo protari kacing siamen endam bek nih di ili tum han muluk nang kapang room ili tum han lam nang han abang pu pulotang te kacing si karbiang long arap tamen ke nam nai pulotang te tum asar jai kathar pansamen endam bek nih lagi athelang di sit tum han sik sidulam nang han constitution alam nang han ke CSO men ing thanai putai tum asar jai kathar sinang han long le puteng tham nangji trading license in tham nangji putai tu masar si nang tham kumadam akit theka bang si teman karbiang long solam nang tham putha to nang itu thek long mang teman nang tham ma nang tham thek la hello pinili pajir mida melam the la hello ili tum karbia tum chor kli cho phejo to malam na ningje dam nang kokji athe chor kli cho phejo long chujunar kilo blotang te abu rualong tong sia men ki ong ma aku rusar long lampu thato ha aku rusar long adi lahen lo itu aku rusar phane itu aku rusar kulotang te il to masar jai gatha aron lam ki thek constitution lam ki thek CRPC lam ki thek Assam police egalam lahai nang gathan lahai ke thek il to mani ning alo nang gatha il to masar jai gatha pini Assam police la ron itu manang than lo pini pulis atau mena bangkat adhul kali nggak bukan no itu mana pasiksa durma pasiksa si nilikan ki pudami bangkala hello APSLC itu tuh masar nanggaza ajo pini karbiang long pencengok asamas Chief Minister anta pini kaphere okcum huran sinonang dulu kopi apa sih kaphere lebih bangkai mohel tum Law Secretary pulau, alang li aron cini pame, alang li inut komisioner, inut IAS officer, inut principal secretary pu alang li pan cini pame, athela pan ke tum cedanang ne la texture pu bang, Himonto Biswa Sharma alang li pan cini pame. Komane bilang sing tiap pan tang ho, komane khorsing tiap pan la hai therere bangge, khala tunge aron cini ne. Jong si aron cini pulau tangte pulau siksi dulala ateng pen lo selam nede siksi dula teng pen pulau kecil somen yang kana hede ke thek thek pulau pelte lasi ke thek long si kai kita itu ma phi dunangji ke thek long si kai kita itu arjab dunangji laso karjab dulu pulau tangte itu ma ke mangga chunwaji lasi isi alam non ki pudani bangke nili pating da bolo dhorbo ampen Dhorbo amen betuman nang taksi 1969 de tum hempek deng nun del komar la nang jesong nang japon ke ilu tumasar jai ka thap tumakesa alang itu makote si la bangso APSLC asong nang pangtangsi autonomous state kilong podok doga hok la bangso RSS apen bonggo sinatum itu mahan hormo men betum hana nang pacikak daksi itu mabang autonomous state dengun deda kiduk ke komalo karbi ke plan komalo ke CSO itu jong selo sopor dharmo cipu pepin khela ke ba cipu pepin penjong si itu mahala sura pot jong itu dengun bete itu da meghalaya son piniman epo mijuram son man epo sita itu mahala bangso la bangso dharmo ke pat hepe na jok
ili tumhan ipuan lo nang thak thonamat otonomas ter bang itu mana pateng ni mat itu mana bagi turpun non langsung di nang BJP RSS itu bonggo senatu itu masal jai ka thar phana king ki thum ji aphan BJP RSS itu non boli lo sita non bang ke unelo jai ka thar sa olongke APSLC songja potomar jap fit tulang nonang koge nang tum ning biri garatu Central Committee atom tuliran ronghang lapen RSS bonggo senatum ala nang tum bidikang lim klenta nang limang kemang ke nang tum playing unelo non somang ke APSL situ make mang si playing back pula ke la sinang tum ning cipi noi pini BJP pen kewang asong japo tum ta lang lokso pir the jong si pacing thurji ming ha lang lokso rat tamai bangat kain SS officer nang maning tung magistrate nang maning tung daka mesen lot han bang texer nang maning tung lotang te APSLC panang pahai noi APSLC re panang kandanar jab duno ili tumasar jong si high-tech lotang te Karbiang long di otonomas te talong bekku lang lok sorat tating thur bekku lasi kadoe phana chorolo ili tumasar dolan ili tumakuru phan manjipi nai lasi lili phan Meipu pen alo nang pale bangal ni talang li alam arjunai kai ke tai tum man jipi thek nai la pen aron bang arkan ke der nai la hello kado ke bana choro sidilam thing to ni koklo kordo Europilo sir kitan thek pot sir dam det pedapi Central General Secretary Sir Kirirong Thar Nonarang Hinpele Lam Piar de Pontuna Maipu Hanna Kiro Pipar Piglo Deli Pan Lame Panji Pana Kornai Pipon Akan Getini Da Kacetong Dun APHLC Central Committee Maipu Iri Tumasar Jaya Kathar Pencenglok Central Committee Bitung Songjapo Songjapi Pencenglok LAC ke Japon Songjapo Songjapi Constituency ke Japon Apen PS Board Committee Pencenglok Rong Asar Apen Gedak Te Bok Terai Kaduk Abe Tumhanan Sekali Nilihin Penali Tumhan Kacetong Kadong Pipa Jodo Kadong Ili Tum Isi Tetan Dan Slogan Hang Senang Nilihang Pon Alim Nahang Node No Autonomous State No Autonomous State Hampir Globetik Cholo La songa slogan ke non ke APHLC long silong tu pudona tu Nale tum BJP meeting tum tajulong hello Congress meeting tum tala so slogan ke hang hello Akap peka meeting lage CPM le SC ka bedalo lage Lasi ni BJP han challenge pini radak la so minus challenge so nale tum elong baka meeting long hampir long meeting tum sang se kwa slogan han khato hanga hela tu Amit Shah jak demgang wang nang suntuk lo hemprek hanga junong lo madona tu nale tum gitu minta to tai lo kelang dum tum di Narendra Modi Prime Minister ada lorin tipi nang suntuk lo hemprek slogan ke hanga junong lo madona tu abinong ke hemprek polisi amat se abo BJP lo lapen hemprek lo pide kholo BJP ke lase hemprek jong se hangi protang te non BJP lo ke dobom kar bila peningyo so tu lapan Kongres lang sa kami ke doba matuman sa ta nali tum APHLC usumang etang poronte Jose nali tum hemprek nang ning hang bindong porotante ladak labang swa mai pensin nili ning jedak lasi pini ladak nali tum kewang tuman pini ladak pini nai cipaok dum tuman hanstane pini nali tum APHLC Central Committee abitung hoi penal tum hana kiro pilo ning thelo nali tum do tipo pusin ning thelo lapen non kelang belang tum han don rapen cenglo te bok terai tum hanan stane nali tum cewan bu pusin kroilo lasi mo duo bangke mass joining morning kreng bilo polotang te labang so appeal dan double si pakai punang ko pendal bangke cebo mo gedi garweta polotang te nali tum dak pini ke bang tum anta nali tum ta ang hold direct side lo nali tum ta pudolo nali tum cetan cemo mo don rapan te bok terai apan cetan cemo ra nali tum APHLC long wan tuno lapen ke lapusona thak a mass joining bang lang lok solong pe dutuna roilo gedi nomor hini alam BJP pen APHLC ka jepre galam
joy ke pini lagi thani bang lalo pini ladak ile tu manteng ke cipi ban cenglo lapen pini ladak mas joining long ile tu manteng pen karcho pon along ile tum kar dia ho pen se tum karcho pon di BJP meeting na tum tu note pilo ke theklong ge ku pipe no karcho choge hala akangar ler pia phita kali buta hai sikai sine sikai ni le phita di la mira pusai dei la ho angkala meeting ke julo polodan ke towar sudding la phita ta ke war poni anil tum na tu ke ne legi ninje ber alam lo ahok lam lo nil tum na tu ke la chai nong alek ko i pokole de bc ke ko i ahok lam lo la helo ma mali sikti hormu lo maile tu lasi ni lega ahok lam lo dak habar ke hak elisia lo dak constituency do ala phana ke roki pigang tung la helo alang le tum mas joining la deng lo beto kar dia ko ho pen sike deng de laki man ki pia hormu ho laki bi ko ginang hormu gali aku lagi kopi di noide bi ke lagi ho kali dala rong sartun do ke la tuke ada reng lo dangi lasi labang so apo ho pini nali tum hanang iti laka man ke tanah hormu lasi nali tum deng pemelo busi kroilo lagi lalu lasi nili alame thanda ji padung lo ho nili son alam thanda si pejudat po ho areng lo lam pen do areng lo lam pen hello worried la pen ke concern de amini ngaka pregang worried la pen concern worried and concern worried pulutang te itung kar bialam pen gopil ho amethang aphan chematha huang laphan se worried pulo I'm worried about my life la pulot te nirme thang che thephan ne chematha o di la sona phan jongsi ako akapeng phan ilitum kangjin so akapeng phan kamatha dam to pulotang de ke english lam ke concern ke leke komane sung de boy da phan keratun kangjin so to pulotang de ke concern pulo lasin nili pini lapa so example ke nam gantung ke pini nang litum ada planten ajaga tum da an na chuchi bang da kira ho nili kacini apa yang perlu nanti, nali itu mama hangkel angten perlu nanti. Lapin itu mas central committee lo, ahem marit ciokang lapen, amit hang akhirnya ni ahem ciokang bukan pini lah daki mangke, amit hang pan kacimata lah, so boleh dah pan kali, setar, rada pan kacimata pen, rada pan kangjin so pen si, kebang lawan tum dak lapang so concern aja ni si, nali itu mapan, ini tu mapan concern do si, pini ini tu masar tum dak bang lo. Lasi APHC party ke laki ini tum bang pan kangjin so party. Ili tumbang phana concern kem thai ka party lage seta BJP along yung sin nali tum cepa okdun bate nali tum tangka paisa phancot nali tum methanga le phancot pulo tangte nali tum BJP long se doi polo tapi ni kali di lalo lase kijut sialam lo nili rata phan long ke than gantung lalo nalom BJP atum lapen ke kapreka party tum kachini ne atum ke hangjo alam sini de thanang tung lo ada constitution alam yung si than pulo tang de penangar ji dingi lasi esona lambang pini rada phana paklangan tung lah lo MSC election aprang ili tum asar jaya kathar kan cenglok ili tum central committee api tum Guwahati rong sepidang lo lapen state election commission ahem pilong damsi lan cuke damtang MSC election bangke nitum pawedet nai pos ditum pulo Pipolo pulo tangte Assam government atu mate state election commission pen dak 60 dola hawarar lo karbiang long aro sonson kala tum nangchi phudu nune Pipolo pulo tangte ile tum phane constitution na ka break do Assam government tum nangchi yobdo nune lada laso posi ile tum dak re-election nangji pula so case pidam a case ki pidam ta a local hello PIL case number PIL 15 2022 aningka Surini ra krehini aningka Surini ra inkora hini aningkan sile tum case pidam lo number 1 namen ke itu masar jaya ka thar dolo number hini long ke element si dolo lage a case alo la hello ante pini BJP atum re-election cho baidat bukonat si pu hailo pini ladak BJP atum do thai nene la lango ho Josi nangi pulau tangte lah nangi tum jerok subi lah lango. Lasi re-election donang ji po bangkela hello ini tum election ke koi koi po kali MSC election itu sitane council pensil ada sistem ada council pensil ada lari election bang padonang ji Assam government tum nangi kudu nahi kali. Piniani state election commission mate kalang lo Assam government tum nangi kudu na join se pini panchayat ateng bana election bang bilo. Piniani dak 60 dola ateng ban ke andeng ping ko ateng ban ke dak tribal area inglong so tum si pot jolong chon nai inglong so tum si MSC malong chon nai ile tum sing election na thulong chon nai padin bang ke Ujit Kumar De phan pini ticket pitano haure ghatlong ante Ujit Kumar De ke ante inglong so ma tribal mala kali kadi komande to adon rabdo mala komane karbikur pholong komane akulong sira bonlok do mala ave kadi pulotang lagi election ki thurji ar rights mase ave lasi ile tum re-election nai bugal halo lasi ke damtang inkora sirkap ani re-election donai pa case ki thur dana le to mobile to theglong lo gadi theglong lo
aposi re-election ke dowek po lapen ke case ke lake nonon da pending bom lang lapen ke case ke APHLC high back ji lake la hello la si nili ke than ana ji padingoi lo la si monon phil tum chitong bom lang lapen ke pini ke wangtang atum an nang litum dak ke do man samen nang litum do thip lo pini dak lang lok so chokali pini karbiang long lo stane APHLC man se muni tumuk aning ke chekhe lapen ke anek nang chulang prong lo aposi litum dorapen nang claim rapen nang do thip nang lapen ke litum akimang hempet autonomous state la kapalongi phan ini tuma sarjai ka thara phan non ki bang MP election na ho ini tum vote pi pen tum pahai dunang po koi lagi di kado eta tolan than besi milam tenen ko kado Choropilo sir, kita take by the port. Sir, General Secretary Damjat Medapi. Sir, Reyes Diso, Vice President Central. Last meeting on take for down with Council for the other. APHLC Korganti constituency pen kepatir pi pon pini mass joining program la pen 6 schedule awareness program dak lang so hawara lo abang so mai kachari pon mai bugai central committee pen ke bang don la pen ke pini la dak kasatong don ara phan dili kadong ma pujilo kado hempre kala mthi thidi chithana ma karbiang lo arat hempre ka di garji ding piglo sita non anda longle BJP itu Karbi Anglong election ke cipaha ye phan pura Rajnath Singh phan ba central committee BJP tu phan pulo Karbi Anglong arat phan hemprek chichago tok jirpen dei tok jirpen anu te Karbi Anglong arat tu vote nang pahai vote nang pipo itu election hai po tok jir nang pilo aprang urun terang hala BJP district committee president ke klebo bu BJP hai he ko ke tok jirpen alam ben jot kali tok jir ben si Karbi Anglong ara phan hemprek nang pipo puna ke chicha hai det abhi Karbi Anglong BJP tum hemprek nang pipo punin je hai la arjula lo barang tu prime minister da bang lo di la ton din je la hello la mangayo la si alam itu kacubai la hai he ko ke hetan minister LK Wani to Rajnath Singh to la pen kapre ka bang pilo hetan no bang ke hempre kala bang ke tini alu hai dera ma lasi no nanda Karbi Anglong BJP tu ke hempre kala pen chobai bom la hello la pen national party alam chithana dunang kala kongres satu non Karbi Anglong ara bang aning ke papung de BJP ke henu ke theklo do BJP ke sita जैसे मैं किथाना बंके राहुल गांधी अफाक आहे मैंने दा प्लुंगे कुसी रात फांगे था नरेंद्र मोदी बीजेपी है तुमको लाके Karbi Anglong नेशनल पार्टी कांग्रेस है तुमको चोबाई राहुल गांधी पुलो हाला सोमुदी दा राधा तंका चोदे हाला तलाना कुती करप्शन पुसी राहुल गांधी बाग पार्लियामेंट लोग रेजुलो सोला amat hala kapre ka mudi tum hala Rahul Gandhi afak kes bijong lo itu bhana pa therak na koi thabre amat court supreme court lo kes sidam lo labang so kes bang ke Rahul Gandhi rem delo amat kupi lo jiprang ke Rahul Gandhi ke MP akotar sido ki dobom delhi lo anke court lo ke bang wadik pe lo mang ke disqualify lo MP ke ko kali bagradi alang ke MP ke lo pulote alang kotar ke sitere krek na poget kali bagradi Joraming lek MLA rem lo long MLA kotar do dam long long lek di lahelo alam ke lasi Karbi Anglong ara than puthot kongres ang padun RG pusi lahai lambe sikit hamta dona tu lapen kongres punon lapen non BJP puno hinia national political party tumba Karbi Anglong ara than ke henulo latu ke kache songa party kali chithana lista kache songa party kali itung ke claim pen nang chodu noga a party kongres pen BJP ke SDC kachara 1986 movement ningkan ke tham piang ko pen Karbi Anglong ra thurpak pen
SDC phan pe lo council pang ni lo pang ni det pen MOU sign lo council long jak kong sap ke wan lo memorandum of understanding la pen council long pinanga department kang claim ilong lo non anta Kongres atum nang hai pen ke la bang so SDC ka che song pen apot dham dhum ke choka pang li ma bang la tu kongres atum che bai du dulu kar beng lo ching thura kam ni claim klesi la pen ako UPDS atum aphan dak lang lo so hawar ke kar beng lo angkang pi pen la ka to be lang da pu te lang lo so ara atum atum donai lo anu do nang klang lo bu pen ke kali bagla hala so hot anta dak lang lo so rat aduk ke dodun chota le kar biang lo ara kar bi tum da aduk dolo khe phan ka che song he pre ka phan po jo ne pe cherap dolo rong aso da thi dolo police army pe da rank so dolo alang tum ta police army phan agap lo MOS sign lo aholo ratu ka cheratu gali te MOS sign lo le sita labang so MOS sign bet pe na phi pinanga no special application bang ke claim uni delo aphi non BJP atum council ong nagachiri le popen MOS pa implement lo kisiman hala special package bang pa implement si MOS atangka dam dum ke cholang tum chebai dum phelo dopik lang MOS ka implement ji ke achitim do khela hala special package atangka bang wan chomat karbeng long alo ke chuhi ji kida lage non BJP tum se claim lo la pehla song tro tum hala pachi tolo non hala song tro tum special package ke wan ji ko pulo mala lok sun ka bori lo lata ke choji apha tante BJP atu kongres atu karbiang long la phurki mo dolma khe phan long ria phang akache so karbiang long la a council long jakong ke wan ko phurki mo lang tum thek lo ma lang ame tha la sinon ni tum kama tha nahi bang ke lo kongres tum da hem prek hang lo BJP atu da hem prek hang lo tante no ni tum no na ko karbiang long ara kari ke la hello sik sidul pang pang tang ji Pula teh hemprek man sekadar pusat council long six dul pangtang lo, kopi apa kongres kacau itu six dul pangtang deh. Non BJP itu nikan kaya pecong lo kopi apa six dul pangtang deh. BJP itu Bihari Bangli Phan Botalis ingtanji bukan ni jam nang alam nang tu arjulong lo bato tu. Arjulong lo ba? Asih pati tahu. Arjulong lo ba? Lagi tuliran tu arjulong nang kolam lo deh. Lapen long le puta ingtanji Bihari Bangli Phan Pula tum kan ni arjulong lo bato tu. Lapen hala trading license ingtanet po bukan ni arjulong lo bato tu. Lapen hala council pen kipiasa kurian ta ingtanet po arjulong lo bato tu. Hala be kupili philang pelong Bihari Bangli ke dohan haba eviction po arjulong lo bato tu. Kar biang orang phan ka coba sai deh. Kar biang lo BJP tu. Lasi ni tum kroy nang le. Lasi non. Kerang jirang MP election nanti boh hello. Kar biang orang ke hemprek nahi. Lasi non ke dopo ma MP ke hemprek ke hang hello lagi. Ha trainer ke pasangi phansi paksi pudulo. Ha radio pak bang nang ron krai lo. Itung kar biang bhara phan ko pilo lagi tu ke. Thang dale ave. Lasi non kerang jirang MP election ba ke itung jai sar bhat MP pahai beg na po. Pahai jiro pahai hai. Pahai beg pona. Pahai beg pona. Kado be phana choro silam phen tong loko. Kado. Choro pilo sir. Kitan tek na pot. Adon thu dam thu na. Labang solong non bang korte nut injir baini lada ke joining dudu. Labang solong sir. Center President dari Qatar Sini Club po. यहाँ पे कौन तुम नचाड़ दो लवाड़ा मासो PS pen kakrung rong PP BJP pen aduntu Alisa Teron P BJP pen lapen korte inu sire sarhon tok B STC pen nantum pratin pen nasi domaho kakrung rong PP Alisa Teron P lapen sarvan tok binali pempua phlang bang sate message ho Sara tum pensen nari tum hanar chupon po. Mana? Inudet bu. Nali puar zaman tu. Puar zaman. Yang apa harap lepas nali.
Ready? 1, 2, 3. चलो सर. Ardekcha, kapchut joining the better for the Hukum Singh Teron nangli luk kiti pan kati sik luk posi prapjin pe nangli dat sitek nu wang pe kiti pan si aport kilo. To abang kutin sistem ini nilihin tan nang tun ke bang kaddo ko be fan aklimang thor la pen kibi gichi pen pai purun don pon tane sa nili nang tu fan ka song ka dong pa ti bajir ka dong la angtang nali tum dam jam je da dak philalong an ke do pe je phansi nali tum bhana se ge te pen tuning ri glo ake lo da mi ke da no ili tum lunda arjuna pen sara lanta arjuna ko posi Hong dam jam je de je bhansa se ge te pen tuning ri lo ka dong to ili tu maling amai kuno ili tu lam da chok chok se lum da donai ili maglang di lam la pen lum di lam se ili tu bangsar palang dia song ka pi pen hiru tu hedi laso nak ceman po
Para take po. Sir, long time kay Kopran, ala orte baini tum la sa tum. Pati pasik no. Baka ninyo baini tum lang pen la orte baini van joining and take matla orte. Baini on nothing wrong car la pen moniram Hanse pen. Maestra rola tu nau itu kami. Moniram rong Hanse lapen nothing wrong car. APSLC long live! Long live! Long live! APSLC long live! Long live! APSLC long live! APSLC long live! Jaga Thailand live! Jaga Thailand live! Hey back quality! Hey back quality! Đó cho anh bố. Thì Lâm ở được công pin á. Ang ting tu po, mem po kahai la penda ka tong porting ji ik marli bong marli atu. Nili lam ke phan ko bangke la ke kapacini dia phan ji ke than ko tema la ke jumesen tu ka lidia ta the. Jume pik ko bang kali la bang ke. Muthe ka chini nang dia lam si ke than ko bang. La si elitum school le don zeta master dom han lale than unde ipuge itum student tungai puno gadi pulong le lo gadi ala master sim si chini lo pisi ke than nai mage ako non ni litum karbiang long ta lahelo election ke claim ba politics ke claim atum anta rat atum aning oil lak ji po bang si jasme kama thawadi rat aning paparong nang ji ama ahok he alam da than kon bare coba kon bare la puta ili tum vila la si non banke sita nili tum banke ke than kapachini aprang ben chini ne det alam non anda chini ne det alam chini nang ye athema ka chini si jakong chini ne det lo te jakong ave kopia bang lo lata ka chini si jakong pulo amat ajaha katum nili panar julo kopian lam lola kacini si jakong puke kacini si jakong puke kacet ka explain dam ji ka picture dak di pulotante an ke a example udahron enang ko arnisi itum APHLC alida arpek jojorlo track pen ponlo ama
Polis atum alang lipan arde praprat amat alang li nilitum ke aprang menjatan edlo le Assam Police Law pudode Assam Police Law rada tum han hapu penge ing pulmanya bintu kuk lo rokom lo la nalitum yarsa a chance pichap tekik lo Assam Police Law long pulo Police atum ke rat atum han ka cingki lam ke dog pensi lam kang duk pensi cingki nai police tum ke lapen police atum long ilitum FIR pidam sita report pidam sita pidam lote pidam sita ko alilo pidam lote police atum nang tum kopi man nitum hanage than nang kapachini kang tum la solam nitum arjulong lu pura Chini lo pura ketok pen ilitum hanang pirun tunai. Dei aron along ketok do. Angding pi plikebra troxy pen plikebra ner kepalo. Assam Police Law 2007 angding pi plikebra troxy pen plikebra ner kepalo. Akitab pen ilong se do hai pur erlote apor dam upo. Lasi hala ilitum APHLC leader abang. Pudam koplo dia nang tum Allah long son si ketok doke pia polo ne panang sa athe do ave tame nang tum ne panang sap nang ye kali ke ante amat hala police bang rem det lo SP ang no si ke dam lo pot amat SP order pia mat hala bang so police pan adai jor group ni ilitum APHL si leader si hala pan si police pan si adai ke jor Kacinya pun lo ke di lah, lapo si aja kong dekop lo ke di, lah hello, lah si kacini ke jakong, lah pen non nilitum ke than an ke kapacini japan. Nang litum rat atum, je nilitum apan, je ai kathar aje the piding nang gohedi. Hangju lo te nilia bangai peri hik titi. Arnam ni panang dai nang tin tu pok poma. La tum pikir lo nang papi hangju bu duk klip non bu dun de det pia pot lo pu ne panang pu yima kwan dan nili mata. Atheman ni je te munit aje te ke din ki thi arnam ri deng si do di nili kado we phan je te piding nang bolen ni ki unji gali pithi nang bolen ni ki unji gali di ahok lo bob tu bob lo te chi hek bo ta la bang ne bang da ti dun hek bo a je la lo ti do po la bang ke la pot la bang ta ni li phiri hik ti ti ako hala ne tum la ke than ke cheng si ne li tum ke than ke cheng chi ke 2016 aning kan pe lo ne li det to ke 2000 aning kan pa si ke cheng lo non ne li son lam ke than lok la APHL 6 schedule pe ne lam ke than ke cheng pen non hisab lo te ning kan ing koi ra ke thom dam elu nili hap officer do bom hot nili cockroach har DC ke do hot ke cheng ke nili tung ke than dam nat nat lo Guwahati la pen habe hawa puta amen ke la dam nili tum lo Hawaipur po amasi la pugalilo Hawaipur ke itu malam kali la pot habe hawa kule tum puana po amat nitum ka chumatha benar an live let along an habe hawa ku tokore kadu ye phan arjuje amen la ranang hodei ku arjuje athema karju le lo te alam pe dorut le po ason amat akama pa ke thang da chun je det le po lama nitum la le de jo phan da an the det tok phit la son si tem la ke ha 2000 ning kan le suri hi ning kan ning koi ra ke thoma prang la hoi claim le ni du ke claim rap mat lo ma hala timung sang ho do dhon sing kram sa pu do la sarthi kram sa korte lo la pen batai si hi ni ke sarthi kram sa mata nang du la pe anut ka preng tum tanang du ni li tum son si claim le la pen 2016 ben ke nilitum SSIC pu silam lo hala Samson Terong alangli
Pranjal Kru, Lapen ke Long Kumar Bay, Bida Singh Kiling, La Hai Hoi Atum Bensin ni itu Lam Than. Lam ke Than kapacini ke La Karbiang Long Apan ke claim ya pan. Abinong ke Nilimen cepe tenang, mo pita paningje jo nang po pan kali. Ma thama tu telo lai hoi lam mage. Ne men mo pita pe do nang po bangke ni ke ma tha telo. Samson teron da ma tha tebo. Ma tha the. Cini da cini ne son ji bu non nang ko son munit bui hu ji bu ni tu ma tha da ma tha te. Nili tu ngama tha ke a hok alam si ke than dia po. Council pan ajak kong ka pe doji pan si ke claim po. Tuliram rong hang ke chi hok po si ti nili tum ke. Chi hok po ni tum claim pi det lo chi hok po. Setahala ar lo bangen nili bangke administrator report aprang da DC ke claim ta magistrate ke claim ta ngapot labang chini lo mojong sila tum claim credit den ni tum high court dam nang pok jimin ni ko bange nili tum chini amat si ke claim anta ke to anta hal high court along ke dam dia phanta chi sik pon lor di tini di tu la hello ke claim ke lai hoi a story ding olo la pen non mutene de jimene la si non ninge de po nilitum MLA la delimitation commission ko along nilitum ke tong dam lo APHLC tum si ke tong dam nili Dipen rong pi Samson Teron Kursing Timung nilitum lapen Bikram Hanse nilitum General Secretary Timung asangho kado nilitum damlo Rajan Timung kado be dak DC pen alo atumi sinangele non la dak ke tek long ke nilitum kipu ateng kali nilitum kipu ke MLA bang kri sinangji pu ilitum kipu dun ketok pansi pidun lo hat delia sor pansi pidun dak amuni tumhan takali hal abinong tumhan election commission ko tumhan chief election commissioner atumari deng sin tu pidun lo lapen halatum mo pigenang pipenang ke pupukok na pomat halatum asohi ta ende bang joka sohi an hai he ni du endon en boride ni to ba la si akagos do nonta long le lang pupu long le ya non puta pupe alang litu lapen aku pige disia panda aku pitulo non ilitun ke hang don ke MLA bang crazy nang ipulo lapen MP bang ke thong nai pulo ilitun ke hang don inut ke non ilitum east anatulo inut ke west anatulo inut bang ke ha dimha sau panlo pulo lapen dimha sau MLA ko anbang jima bang ko anang gima po bang ni tum pudun de ni tum hadake pudun la ko hello hala salam ke di mahasaw asor pan arjunang ji puti ni tum pudun non ke BJP tum ne lota pidun de alang litum ke amat ke london ni si vet alang litum mage latan ni tum ki pu po chadana abom gapang bob ke tirwak anda BJP tu ni tum ki tu na po si abom cho pang bob du ye alang ha la puhelo une tu la si ni tu ma chi ni det ke di ka chi ni helo ya kong pu ke di tok det lo pidun hai det ye alam mangge la si nonang li tum hanta ka pa chi ni ja phan lok si ni chung eklem ni phan da minute o ma ho do ma seta kang ting po nang li tum le minute do ulang ku seta ing ting bang arni bang nang hong dun de di la hele la pen ni li kama thak he di ni li tum ke claim we pilo SSIC ke do six schedule implementation committee pu pen ni tum ke claim ho ni li tum long munita nang dun o edat ke di apa ke than na bang da abedet ke di ke than du jin nang ke than du ji tu da thek nang dun ta ing tum ke lang ke halo su amasi Samson Teron ben ni li hen lo ke than di ti kai ta ke than ke ghonta ke thom ghonta phi than lut ye akam mange an ga chu chelu arni pen arni gen ni dum sake ekat long li ti ti chu ta chu long li thang ta ni tum hala bang ma tha the der lo munit pachini nangi kopia posi kachini ne pe no potsi itu ma phan
ing long arat atom pan nang tum met hang adet lo laki budak nang ipu ang deng pi isipen ang deng so ing ko ang deng pi isipen ang deng pi ing ko long tapulo nang tum met hang adet lo laki kugepu ing long atom arat ing long aso atom arat lo adet lo laki adet punang pukok lo tengok pilo edet pulo temte itum ningke hang alin ka daklemun lo lagbuah pan lo kedi kali makalang in lasi ladak autonomous puepu autonomous itum pan det akit thia bangkali sadhin bangkali sadhin pen api chok abang lake autonomous auto puke emethan puapan lake English atum Greek atum alam amasi autonomous pula auto puke emetang pula autonomous puke emetang pen japta ke claim un ajak kong duk kwa ba ala kapeli dam ke tha bele autonomous council dam nang ku di autonomous council di thang lam yong yong kalino nang metang claim un lu kwa pa amma ilitum ACM EM minister MP atau ge cici ne dek le ye alam mangge ningkan harok resir kebra pokebra isian ningkan benda cini ne dek le alang le to mangge kaje plang tu amat autonomous pula inglong asu dek pula amat kopi lo cuma thatu harok resir kebra pokebra hini ningkan ilitum kongres atum lo lake hala soit ke MLA thurlo te Congress puji lapen MDC hala soit ke MDC thurlo te Karbia Dorbar puji ke di lemtem ke di arjan nang litum ake lemtem ka thekdun long lelang mani ake ongatum ke di ake sar to ange thekdun long po lemtem arjan hala tum lo apansi amethanga ya kong pu pikok lo amat tribal area pulo amat ka cuma tha tuke pilo haruk resir kebra pokebra hinia ningkan interim council election do dia ko isi a council bilo halabang so a council along kicia so bang trok ke jok du kicia so ke ni gali det ke di ni don da gali ni mi ta gali ni ong ta gali ni pu ta gali ni pi ta gali ni gali det ke ni metang pu no dak hala tu man ke amar hala so ametang ko ta itu maga cini ne dak la so lam ka pa cini japan lok sineli tu ne ke claim lo ni nong je petina mo pita je ai ka thar pu pe hang jo ti tinang po bang ke ni tu ne ma thama tu telo sem som te rong na ma tha the ni la cini teng ke kursing da noi na ma tha dun delo ni ga cini teng ke di ri ho alang li ke neta ni ke ri ho ning da pu on ta anke harok resir kebra pokebra hini ningkan body phoro krisir kebra pokebra ke thom ningkan ke pilo dak ke pulo angding pi ke thom along pulo long le ka cheron pata ka cheron aron ta nang tum metang ke do tang aporle enon nang tum metang aron le lapen papi me muchot apan le claim not busi angding pi ke thom along pulo dak amat pila ko cuma tha kacini ne pen hajo harok resir kebra pokebra ke thoma ningkan July jak hongpo inkoira isi arni nang je top dun det tami jak hongpo inkoira isi arni itu Assam Land Revenue Regulation pu harok rener kebra trok aningkan kaselam aron si itum endun turong amat itum karbiatum kukiatum dimasatum rengmatum maratum syamatum khasiatum garotum aron an ke cewarla ilitum karbiatum aron an ta cewarla pen pilo ke ceplang hal Assam Land Revenue Regulation endun rong penopot pilo ke ceplang ke ilitum aron atingke rong asar atum si pataki pi ilitum han arong ta kalima kala
ilitum cini ne lata kalau pata mantulo na pi puji ilitum pata puke pilo lah lo aku ke cini tu nang lepo pata puke ke hok ude pata nahi dunga jadi hala hindi tu nang ye me pata nahi dunga me nahi pata jadi lah hoi ta amining e pilo ne nang phan nang hok hik ku body me pata nahi dunga pulote tum ko panan nahi dunga pulote lage nang phan ni nang hok hik pulo body lah lo pata bu hedi ohomia takali bongali alam takali sanskrit alam takali hindi alam takali english alam takali lake alam bangke parsi atau malam lage parsi pu madlon ke yo lai hui cini nang po hok lo bang ka cini tu nga rita nang cardep dulu de hala ka cini dun tong te tu nga rita cardep poma cardep de poma pule aja tu lage di hok lo the cini tong the nang kok lo the ma pini si ke than la ko pula ka cini po di la si pata pu ke la ke hok pula la si non henne li pulo itun long le pata ki pi ke rong asar tum si ki pi rong asar tum son ke pi dak nang li tum ta pu bi the ri ke pando bodi ha la ke la song long ke terang hema aram lu la ke uji ke di ha la ke timung hema ram lu ha la ke tiron hema ram lu uji ke oi ko ha la nang inglong ke ti je klem ni bo pening ke pun hawar hapule klo nang uji ke di itu umpu kalima kalang karbia tu la hello pata ke pilo la ke arona ten pendo kumat aron karbia tu marona ten pendo karbia tu marona ten pen ko masih klem nang ipu ke pulo sik sidul sigipu oi sik sidul sigipu nang tu metang aron le klem non pu amat itu kacini ne pen ajo itu Assam Land Revenue Regulation 1886 endun wrong law ke endun da ko pilo lata ke endun binom da kali lata Assam government tum sinan ki pibor i labang ke ingraji pen pulote ka impose lake nang ki pibor i pugo natsi approve apoman ke dolo aproman ke do ke lahelo ladak hala kitab non niliwang wede la hadak sido volume 2 along ke volume 1 along ke tok do council along aron isi volume 1 ko along ke tok do hala dak ki pugela pu hello labang so Assam Land Revenue Regulation ke nang pibor idet ka sohia bangke Assam Chief Secretary SK Dotto ladak ba ladak sido lagi pur erlo te ding tu ole po kang ting po neli ke hala kang ting apan silang ku bom le yo ing ting sulo penaan ing ting lu an ke Assam Chief Secretary si kasohi pulote kopilo aron ke aron ting ke council ke oto pu bodi metang pu bodi SK Dotto ke metang amunit ke lide mitang monit pujima kali halake mitang monit put halabang suhut ke madlo chairman ke CS Teron sia chairman alang li suhi si donang yahada avede SK Dotto asuhi si do tar mane alam tegele damang ke aronta itu maron kali nang ki pibor i Assam government atu ke tekhe porlo ke di lasi ili tu ompan hala kitab along gitu arhipat polong litum porhelong lo arhipat polong ni tum kelas LP school ka porhehut kelas 1 ni kelas 2 lo ni ka porhehut arhipat hada ke tok pilo oka do hola mikir okora naga letera bubodi hada ke tok hala suhut pentala bangsa mikir okora ke do bom lo lapen non anta do bom lo athema non ando bom pu pilo pudang more power pu itum hang lo gadi UPDS tum da more power pu hang lo lapen aprang karbia dorbar la harokresir kebra trok kebre sir kep aning kanta more power pu hang lo hill state nang ni tum pan pu autonomous state nang ni tum pan more power le nang pinon pu si ke hang don na tum mat lo ma
CS Teron atum, Dhoniram rong pi atum, soy terang atum, Joy Sing doloy atum, alang litum lo hang tum. Yo. Nili hal amen da pudak dak da titi. Amasi nili ik da ekot nang tamun ni lek po nang da pudak dak da titi lek. Kuya, ne panai pu. Nili akleng mang da. Ange ili tum mange pudak dak tu tede aku cini tu tede. Yo, alam mange. Ange go pula di, ni ta kai ki lagi reng wer di kali. Mo nang than po puli pun kali. Non ni kan ningye o to ningye nang po. Kali magala. Mo api mat lo kan ningye po. Non ni ningye de si kadu ita ningye undi kante. La hello. La si ningye dak nang ko. Amunit tum halatum hello. More power po hang nam lo. Mo heta kursing timong ake hai ningye lo. Hala suor pilo itum ke tipudam mang ke la autonomous state ke wan ke autonomous hill state pudai. Autonomous hill state ke wan abang ke la ke Christian atu pujo ke pudam ke. Apot la ke nang ni. Itum lale deng dudho det lo te Christian nang pe man lap pu. Budi angge nong chu hang tu bo. Ki kado veta Christian man lap kang tung lo ma. Kali lagi. Di autonomous state lo te Christian man lap di ku ante. People lo hang banet ante. Di abinong e kapacho baile lo ke di halata. Kapacho baile. Nili ik long sodar katha. APHLC alida. Dak cikrujon thong dak lang lok so long nang edu. Halabang suhu. Haruk resir kepra trok kepra poning kan. Alang lita mastora kam ci usi. APHLC join dun halabang suhu. Long sodar in tiga thar. Alang li hello hat delita meeting ki dun abang lo APHLC hill state ke hang ho. Lapen alang li ke long hut ke long halat so hill state ke hang vek ke long vek arni ke hat Delhi alang li ta sohi ke cipido na banglo. Amat tipu tu ke la ke Christian akam ubodi amat itum deng de. Tipu ke more power tu ke hang dun. Amat more power pun hang det pen pilo jo mat adun tu. Angdeng pihini angdeng so troksi long. Haladak pulo angdeng pihini angdeng so troksi ke election ke pedo la pen voter list ka silam nang tum le metang le di pule CM EM MSC DMDC tum le silam no kuda ka toko amat pilo ilitum MLA SCS Teron mane neto e pudun netum silam ji sita gobernur netum han hukum nang pilo te netum silam ji pu ke pudun tu da ko kita angding pihini angding so troxielo with the approval of governor. Governor approve ng PP din nitong silam le uturong. Anke dotang a power ta si hoday det nobody. Yo anta aku re mucot bu dai titin dulang. La hello mikir okora. Alam mo bangke. Non ke labangso okora kapawe det ya pan lok sinili tu get anwaret lu. Ketana bang mesi la okora bodi hanweret den lo pa okora re den lo ke claim nang yi di ajaha ka tungge mathalo neli jakas ke dohota neli pandanang pupu jakas leader to aho alam karbia to rata to man than nang ni aman neli ke hanweret titi aman meeting nan dunri nang ke kuneli pan aman meeting neli dun long le de jakas ro Nili tombang ya ning sodong lo ku pipol ke thanong le depo ke thang tap ka lidet lata ni si pinjong voi po lama sonte lata nang puji men nang than tabare di ko po di nang puji men daksi do di daksi do di da ho ke do nang yong si kali po de porino ne da di ni a ho he pu porino na nam tan no ne pi joi po la le di ador ke sodor ke lila ho ni ke nam ti ke Faruk proxy vetlan non tu ke Faruk rahini le atlu non ke ador ta itum ke la si la son lo sik sidul itum han jakong nang pidet lo metang amat non ke itum ke long che power ajakong anta che entru tedet ke entru ji kalang kalilo angding pihini angding so proxy pen ke tenai aron lo la kasilam nai kopia bosi ke tenai aron puneli ke pulau athema council ke doji apan election ka pedota karbiatum inglong aratum si punangi son si election donai itum si punangi aron si dupok lo
aron sinang ke selam non pula voter list along ta madon men ke donai in long so tu si punai la to men si donai tu la ke doje pan itu man si lo aron ke selam non pula nai pu amat itu mang selam le de selam le de chot kali UPDS ahut aku more power pule lo aku dantang le lo 1969 ning kana so more power ko amat ko pilo matha tu election ke panchayat aron pen le paselam na Assam government le ku ke kroi dun thua bang ke nitung ke claim ke lo puya nitung claim ke lo pula ti itu majak kong si ke ho dai lo bodi ni chini kha lo alam pote di nang litung ke chini sung krung yi lo alam ke abatai than de ti ke chini ne aho kalam lo tu ke ka chini ne si Elvin Teronta 6 schedule long ke reservation ave de ke puni ye thurong lo ari nang phansin nang pitan lo nang hem lo ti ko pu ai kon ni ke ni hem pu da ke nang mang tok te det ke pu thurong yo ili tom hem kimpo kuman ni terang hem kimpo adhat terang hem pu tok tan nai pu ma tok ti di terang hem lo ko lage jok la chini lo ludun tur ke no lo di yok la chini lo la tu ke son da tak lo lage karbietum in long suara arong lo det lo lage bang pru ni nang bang tu ni nang ludun tur ke chok chile lage nang ludun tur lo dai ligi pru ya kong do lo la dak si pu lo la hello non ni litum nang tan anpen mo election hai det army ma nang litum thekong pu election hai det army ma kursi angi karbiang lo ho alam lo lagi la thui ka phere do yi ke job na phere re lu la thui la ke ing ting tang lo ke di je okay okay kap krai det nang kok po de non ilitum emetang aja kong ke CN e pen jok pilo cuma tha 2013 aningkan 2013 dak la so la 6 schedule akita akilir non yang nili ikdek lo pen abdi kalom sin nili guati aku CN nam tuji setan non bang ador ko bat tu chot le pu sia dak na pu dun non la bang pharoi sivet lang lagi ikdek lo non pharoi sira poket pu puna thandut hala ke prin na tu na thandut la dak nang le tum thek long po Joyram Ingleng CM ho bang pharok kre pli master appointment pilo Joyram Ingleng Congress ho Congress pharok re surihini rakre ke thomaningka batai sivet bang pharok kre pli master appointment ne methang pu chini ne dek di ni dek lo palang li chini ne dek di amat ko pilo cuma tha karbiatom phan throk ner kep pipi la pen suri sira kon lo pharok ke thomra in koi suri sira pharok ke thomra in koi ke kiche to man pidat lo ane ko an lo adol maha nang li suri plikep inut ke longji la hisab tha dei 88 ke karbiatum lo ante 88 pen hala 40 solis horon det not puron ka horon ma puron ma ka puron lo bodi puron det not ange ko an nai klang po multiply det not an nai klang po ako hala 1320 dolang ke di hala pen 40 puron det not ko an lo belong po 1320 halat dormoha bangke chetum ko an loge long 5 crore pora 20 lakh in coin raner ket ke chetum long lo achiklo ajon bang la pen hala 88 ke ko an lo ma 88 tum karbe tum ko an lo ma ke long dun ha 45 lakh 35 lakh from kebra pora suring koi veji karbi tung gelong dunji lakh from kebra pora suring koi kiche tung gelong gon poma crore po bang hala tum magya crore si congress tum lo item tikar joy raming leng lo non ako congress si dun thule lo ako dan le po lage
non bang dan thu mu cho jilang lagi hanang hai det dei lagi athik chedon ge karbia tum ha ge kitur ge dong pobon non ke nang cho hai khu det le lote di non ei tum BJP tum da thek long lo bo atum mi he autonomous bugadi itum si kompini pusita ward pinangi pusita itum si ke long nai ge di itum da muni do ga mati karbia tum hada kai claim sogidar da do pion da do ge di kumar ban lo ge pi de bon nat go ban do di ha de bon nat po phat bang bongo sena ban si award ke pi atumi thek long lo je lang thao mobile phone long do yo ame thang pu chi chi ni ne itum ke la si non ning je bom lo te do lo ban ani si he chu ning he ako lako anoma munit tumhan batai sibe dormoha ke pi ke koi kam ke pi kadowe pi ke pi ke 1345 tuning master ke pi batai sibe suri sira pharo ke thomra flike bra pho batai sibe kilo la congress tun lo la so tuliram lo an ke karbi atom bhan ki pi ko anoma phoke bra sirke kukia bhan ki pi ko anoma banghini rong reng mana ga pu an BJP long chom nun pro latum ko anoma ke long dun inut inut di an ke pharokli suripli ke adormha aning kanvan si ke long de bang atom han ko anoma mi ki pi suri sira bang pharohini ra thok ner kep ra ke thom ke che dom han pi det lo sakori hala tum dormha ko anoma ke long suri flike polote las kuti phora lak phora suri inkoi achi klojon bang ke long lapen hala tribal tum bang thokep rahini do hala tum ko anoma ke long dun lak inkoi ra plira suri thok ner ke achi klojon bang ke long dun la anak kadowe bang thokep rahini pen pangrum petsi la anak ke long dun ji long bong la na la anak la pen hala tumbang ke kicia tumbang ke kuti phora lak phora suri inkoi achi klojon bang sala tum ke long lo kumara poisa lo la alam do thulang itum sarkar tum tong itum hanang kang jin so tong nang ipia poisa mala kali sarkar tum ko nak bon poisa ke lo itum pen khajana nang rung lo itum pen hala check nang jor lo itum pen hala koila nang jor lo la pen itum pen hala yes harlong jor lo sangti jor lo ke la pen itum ke jor nimpo ke jor pen la pen hala hanso ke jor pen sok ke jor pen arpek ke jor pen ason ke jor pen khajana si so governmentum kapang room titi itu ma poisa hala sinangi pitu oi ilitom pha kunat ben nangi pi lake tribal welfare ministry pen nangi pi tribal tuma phan piplang nang hala tumta ahem mat plaster ahem ke inghan ki vit ahem sai silo latum asom maratum long liat hak sikki ilo latum asom maratum apenawe latum anchulong le apon latum phan piplang nagi pusi tum phan poisa nang elolo nang ichodun nge matum lo kicia tu itum kopulo ke plang ke konte itum kai kita lapu bompo non ilitum ke karbiang long ke pharong bong pen troksir ket ahem ke inghan ki vit ahem sai selang la posi ilitum mathakrang bom lo non bang autonomous hill state ke long atum as hemprek ke long tang atum Chumang dame khasi dame garo dame mizo dame naga dame bahala tum ke pokia hem sai selo inchin pen cement pen sangti pen harlong pen kikim hem sai se hala tum ke ting hem sai se bang ke hala tum ting ta hobred red bang ali itum bang ke hobred red ating bang lang hala tum bang ka ating ke me si bang ke claim lo athema bang methang amethang buci chini de hala tum la pen pot hala tum amethang autonomous state autonomous council hala tum che solai pe melo la pen hala tum separate hill state long lok lo
lapen pot halatum a hem andam misai selo lapen osumar atun dan lupor hepe mithek lo itum ke thek det bom lo non anta lasi non anta ilitum aphan non ta hangjo bom lang itum epicia sielong ta ayah kene Hindu lidar bukan jipu ayah kene Kristian lidar latum ke punang dantang lelo kipu dang ke pilo angge kipu ke hala autonomous state nang ji puge angge kipu tang bangke autonomous state long lok lo te Kristian man ji puge tua bangke parlin parlu alam kaning je itum bangke amat itum mat hadun krang amat itum ke update te chelong dun det bom lo lasi non itum e pejal sia bangke la ka ho alam si thanji mo phi ne phan nang ruju nang yi po phan ka lilo la bangke ni menji bidu nangi po phan kali ni to mangke ako jongsi epira siamong ko mandi ni menji bethenang puyong sika bor ia bang polote lage lidar kali lage ni to malong ke do lidar kali lage son ke amen ke pethe ia phan ke dake jok nang du nang ni ke claim nang ia kam lapen itung ke claim kli ke di CM ke chopu si itu ke pu minister ke chopu itu ke pu MLA ke cu pu kaita ke cu kaita ke claim pu pe itunge la mahal tunge cu bara chorana non e PHL sia dom mangen itunge cu che ke claim ni la si ne tu nang ni tum dak to warda memelang dak pen hak bor pung ke chelegia to warda memelang la ta pe medaji ni tum mangge la pen Assam government lo land use policy pu aron duk lagi mesen aron hala so aron along pilo keto non nilila ningje si pijut depo hala so aron along pilo keto hidi along leke panahok nang ni hidi along le along ita beta silam long le pasilam long le order pipe permission pipe lapen hidi along le along hem kim long le alote ki chuge nangi ke jong he seta nang an si choje mati di nang li jong he le kovele evaret seta me kove ke eta eri pole pudang kalilo seta hi dia long e da nang po kovele evaret seta poisa ke long po seta komare an chir ong lo to kove chuana pupujima pupe di yokta an cho desina aya an cho det in krang ling si to kove ho puji ke di an nang ilang aprangke la posi nang litum dak lang lokso area nelik ta chiklujon thom dak nang edu APHL sia kami claim hot 1965 aning kan ante non nang litum ta cemat hathura la hidi along le an ke pangjok pe me maselo kheti si claim at maselo hem ke kim nolo hidi along lege la inglong akung le un ang ke kim non mohet alam ajulong lo dagyang si district headquarters ng bilote nang litum phanang puji po an compensation ng people puleji nang litum phan ay karbiate ke compensation ta ho pulote amek apply bujo long po compensation puge pilo a ortho pilo lage alam thege pilo compensation puge compensation puge compensate pu a hot do pensi alam the pensi compensation pugewan compensate ke pilo nang litum ching hon pik lo jakta lage pon long le dei pulo ama sitan sarkar tum pulo na nip tum nang ye pot pon bor idek odi pupo pon bor idek po ye sarkar atu along le long ne ching hon pik jok nang ordinary pupo amat pon bor idek pot amasi halap ahem pua bang phan kang jin sup ben ajok si compensate pulo poisa nang pichom ponte puju lake alam thege la na alam thege la na alam ke jor ka la phan ka pijor bor i po bang lake compensation puge la poksi non ingting tang lo teta non niligi pu moheta pulo long le hidia long le anke panahok nang nelo hem ki kim ke la inglong ari bang si kim nang po sitahala inglong ang so bang ke pan eta bang evi nang nelo la inglong ada lang roi jaso doji ke di hala so lang nang litum jun long po bang cho
kukia to marong nilitum kukia to marong dam lo dam pik lo hadata idam kok titi lo kukia to marong tinta arong ang bong silang do halatum ki arong ang bong silang atengki selampo apai pen banden apai kahilok walawan kilometer kep akahilope mangi gwan non nang litum ta la ing long bangke lang kapet thep thedek dia kam si klem nang po la pen hidia bangke pe do ber nang kapen ketia bangke klem pik nang ji non nelitum aru nom singdi nang cheng lo chu aru achiklo isia tarik ben sita aru nong singdi puga aru achiklo le klem chot nang ji puga li nang litum aru nong singdi ke kan ho thek long po haladak bap ki thu ta peklang ji ingklum ke chor ta peklang ji sokerot ta peklang ji sokeroi ta peklang ji kalima kala ante nang litum aru nong singdi ke amen lo akam ke klem ji amen lo seta akam bam ke non anta klem bo plus sok roi ve tangte tik ke aru nong singdi ke klem bom nang po la aning ji sini lam kang tono kardom Europik sir, klar dat, klar sapen kitan hek pen pot, non kiyut si, lo, hang talam, laket sar, Gobin Rong Park, spokesman tadi. Top lo nak ho, la pena prang sab suwan wang jadon. Hang karam lo nang ake le tu mamit amai bang cekak lo nang hala misin bang sab so cere pik ik cetha chalo maho pangcheng nang ni APHC lo APHC lo tribal unity long live tribal unity long live Six to the long live, six to the long live, say I got her long live, say I got her long live, Lord Namaste, Lord Namaste, hey back quality, hey back quality, like it's wrong pantana, ma, you want to get some pantana, ma. Iwasan ke sesambang tangan mo. Hebat quality. Hebat quality. Kaya ikat hot pahay na mo. Kaya ikat hot pahay na mo. Rak ke sesambang tangan mo. Hebat quality. Hebat quality. Tao cho ích po.